Kabune ku dunde lengae, dou ne'e nahu ka 10 miliar rahon wa'a co'i. Waras pitimu 10 M, uma tingkat lima, oto 10 mbua, belaja mada setiap bulan 10 juta. Loan. Biasa apa tonce, eli dou siwe ma da ne'e di ndai. Pai ne'e di ndai ro. Au si raho di kaore kaina, di au udu na piti, kone sato'i taho pa. Berarti ando siwe aka sandake ra ai re, sandiwara ne'e kaina nahu re. Ndede pra nggahi nggomi re dunde. Tidak mungkin dunde sandiwara labo nahu. Kombi ni, loa ndadi rau ando siwe ka ore nconggo dou ma tuana. Ede raho kanco'i ma ore re. Kombi ndede tonce. Tidak mungkin dunde raho na co'i di cola kaina nconggo, ando ntau ra wara amana ka, ama ajana PNS. Te pu naru gen di dou ne'e nahu ka sama lao naru gala. Gaga romo ando ke lenga. Pai na fiki ku. Ando ka ana la Jokowi nggomi re. E tonce. Na nggali sa ando siwe ka tapu wi'imu. Ngupa ma kalai ore pam siwe ma ne'e kai nggomi, ando nggomi ma bonga ipi. Ti ca'u. Wati si ndeden tonce, kamposo ulu pa ando siwe ka na loak ra awa co'ina. Rawi ede taho da ca'u nahu dunde, mpa'a kamposo ulu ana dou re ti ca'u nahu, ti taho na rawi ede. Ma ne'e ku kabune? Nahu di ma ngupan piti 10 miliar ede pede re, cinta ke butuh pengorbanan. Pala tonce, piti belanja ando ke 10 juta de uman tingkat lima. Nahu di ma ngupan ni. Joni, mai, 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 mai wa'u nggomi re. Au e? Mai wa'u ta ara ke. Bune pendapat nggomi Joni, dou ne'e nahu ka na raho co'i 10 miliar ku labo uma ma tingkat lima piti belanja 10 juta. Bune si nika labo ka atau wati? Pala nahu ke wancu ku cinta di ando ma naru gendi re. Ncihi ngoa ba nahu re, nggomi ando wara piti. Ain cence hafa duam re. Kade'e nggahi nahu ke. Sapoda kain doho e tiwara bune na ni, dou siwe na raho samalia 2 malia tiwara bune na, asalkan piti ede pede re ru'u ndai labo wei ta. Nggara piti samaliar 2 miliar ede di nika ndiha kai di ngaha ba dou sanai de di au guna na. Tiwara onen ede re. Hanya gunan de selfie sanai foto-foto ndiha ede pa ro'i ba dou irae gaga jar bunti akai ndiha jara e. Ndake wali ku Joni e, ma'alumu nika ndiha ke, wa'ura ndadi kebiasaan dou doho si wati si ndiha nde ti caru wali na. Eder gengsi tonce, pahu bune tobe rabe re ne'e nika ndiha. Aina sampe doho e nika ke dim kabeban ndai. Ore pa siwe ti si wa'um tanggi poda karena co'ina ma nggali re wi'i paki lalo e ngupa makalai. Ore siwe dei Facebook re, dei IG ore siwe. Siwe aka Facebook ni ma paling ore, ta aka ka wara TKW Singapura, TKW Thailand, TKW Jepang, TKW Dubai, ore doho e. Au ngupa siwe zaman ake tiwara malai ngupa boto, ngupa besi, moda poda tiwara nggonggi na. Au wali pa ake ke zaman internet doho e, balom kapili tuta. Pala hati-hati pu siwe zaman ake ore siwe palsu. TKW be ake? TKW Singapura ede re. Kayaknya rumpa nahu ke TKW Taiwan ke. Aina sampe rumpa mu janda ma repa anap dei Facebook re. Taho re ne'e angi pala TKW ake. Ma moda. Dahu romo ade ku nahu dunde dei Facebook ke raka ku janda ma repa anap de ti wa'u tanggi ni dunde. Denggomi.